teman-teman, perkenalkan nama saya Denis Satya Rizkiansyah dari kelas 9G. Saya sekolah di SMP Negeri 13 Surabaya. Kali ini saya akan berbagi resep ramuan tradisional untuk meredakan batuk yang ringan. Pertama-tama kita persiapkan bahan-bahannya. Di sini ada kencur yang sudah dikupas dan dicuci bersih. Yang kedua ada kunyit putih yang sudah dikupas dan dicuci bersih. Lalu ada gula batu dan garam. Adapun manfaat dari kencur yaitu meredakan batuk pilek dan rasa nyeri di badan. Untuk manfaat kunyit putih yaitu antibakteri dan mengurangi rasa gatal di tenggorokan. Yuk guys, kita buat. Pertama-tama kita potong-potong tipis kunyit putih dan kencur. Nyalakan kompor, lalu rebus air hingga mendidih. Lalu masukkan seluruh bahan. Lalu sambil diaduk-aduk sebentar. Sambil kita aduk-aduk, rebus hingga air menyusut, kira-kira sekitar 1 gelas. Setelah direbus hingga air menyusut, lalu disaring ya teman-teman. Ini hasilnya. Untuk meminumnya dalam keadaan hangat ya teman-teman. Sekian dari video saya. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.